háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 17 tarík, 5 mac, 2021. Aijja yá agilam boi onorár muúntu kessú Arkánor bútore añárar Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde Mog bagi ókkolé endilla kada hóbor. Ar héndilla Bangladecór muhájor kemor babote especel kessú hóbor asé. Zinnín añárar Ruáinggar raza asé, uá razar babote kessú añárar murubbi ókkol, añárar juwan báin miliyóre kessú hotá hoiyé. Bangladecór hókumotor hañsé kessú rikuwes goijjé, onoráre e hotá iíno fúnaiyum, aññí nize yó kessú hoiyum. Age aññí Arkánor bútoror hóborgán age hoói félai. Arkánor bútore zinnín añárar Ruáingga musúlman asé, Ruáingga zinnín Boddú dórmo maner, Kiristan dórmo maner híin no. Héçe Arkánor bútore 4-5 lák Ruáingga asé de, héçe fottí eggúa dórmo gorédde Ruáingga ókkol asé. Ruáinggar bútottu Hindú ógiyó de asé, Kiristan ógiyó de asé, héndilla Boddú ógiyó de asé. Kintu zinnín añárar Ruáingga ókkol asé, etarattún muúmikká añárattún kurban ekkán foóñsar gedde, kurbanor din yiánoré falon goríbolla bicí mockil ódde héndilla dahá zar kessú Arkánor bútottún añárar murubbi ókkolé añárar hañsé zanar. Hondilla mockil héen hoilé foóila cúrur mazé óilde tará kurban gorí nofaribó, goru zogorai nofaribó. Éçe zodi ke ek farar mazé eggúa eggúa goru zogorábolla dibo de híba yó Mog bagittú kini luwa foribó. Zinnín nizoccó goru ókkol kiniyóre héndilla kurban ókkol dito añárar Ruáingga musúlman ókkolé age dóri añárar konsálor mazé yían asé, añárar Islam dórmor mazé héndilla gorá foré. Ehón dahá zadde Islam dórmoré Arkánor zobinor mazé falon goittó nodibó de yían sáf sáf gorí dahá zar. Aró héndilla oinno oinno zulúm ókkol gorédde éçe yían ekkán zulúm endilla ógiyé goi de añárar dórmor uore. Zendilla Indiyar mazé hodún musúlman asé de, Indiyar decítta musúlman óddo kessú kessú zagar mazé Hindúr farar bútore asé de hétara goru hótta goré héen hoiyóre taráre goru ókkol kurban goittó noder. Sém eddilla bábe Arkánor mazé ehón tal híba cúru goijjé, Ruáingga ókkolé kurban gorí nofaribó de, yían foóila paáthor hotá, zinnín endilla ek farar mazé saái saáire eggúa eggúa goru dibo de háibolla híba Mog bagittú kiniyóre luwa foribó, nizottún asé de híntun besiyóre kiniyóre zogorai nofaribó. Endilla hoói elan goijjé. Ar dui lombóror hotá óilde, zinnín endilla hotá ibá Romzanor idor mazé yó hoóil dóde. Manúic, bicí manúic zaiyóre mosídor mazé dola óiyore nuwás fori nofaribó. Tará bec manúic dola óiyore nuwás fori nofaribó de hían elanor mazé hoité ondilla gorí hoiyé, bec manúic dola óile héndilla milithérir torfóttun suk baziyóre zodi ke hámla gorédde, boum maredde óile tuáñra bicí manúic lusan óiba. Tóile tuáñra héndilla tuáñrar idor dinor mazé, tuáñrar fuair mazé héndilla bec manúic mosídot zaiyóre nuwás nofoijjó. Ar héndilla beṭaimma rasta gáñçor mazé bec manúic dola óiyore yó notáikko héen hoiyóre Mog bagi ókkolé Ruáingga musúlman ókkolóre maná gorí diyé. Toi eke eke kessú hálot ókkol héndilla Mog bagi añárar Ruáingga zatiré gorédde híin hálot ókkol saái saái ailé Arkánor bútottún Islam dórmo goré yó hoóde híin ó sáf gorí mithái félaibó. Mog bagi ókkolé foóila cúrur mazé saáilde Arkánor bútottún Ruáingga musúlman hoóde híin fúrai félaibólla. Mani decóttu niyala de félaibólla saáil. Tará bicí kucíc gorónor baade añárar kessú Ruáingga, 16-18 lák Ruáingga ítara Bangladecór mazé rifuzi gora faijjé. Ar 4-5 lák anik Arkánor bútore kessú kemor mazé, kessú IDP kemor mazé, kessú nizor góror mazé asé dé Ruáingga iínoré tará bicí dhoilla gorí zulúm gorí saiyé. Ar héndilla tará juain fuain asé dé iín uddá tarár Arkan Armir mazé, Mog bagir mazé gólai félaiyé. Baade yó zennín basiyoré héndilla fuzzí ainná de héndilla manúic asé, iínoré de asé tará Islam dormo falon goittó nodibó héen hoiyóre añárar murubbi ókkolé hás gorí Arkanor bútottún añára midiya ókkolóre report zanar. Yián ekkán añára Islam dormo goróyalla duniyair mazé bicí ocántir hotá, ocántir hotá héen hoilé ar nái. Duniyair kunor mazé ze honó zagar mazé tákile tuñí tuáñr dormogán tuñí falon gorí faijjó héen hoilé tuáñr dillán tuáñttún cánti táke dé. Aziya Arkanor zobinor mazé edún zulúm hái háiyorí tará táki zar goddé, toó tará Islam dinoré nofoórar. Aziya Mog bagir hálot mozin añára Ruáingga ókkolé Islam dormoré dormo mozin falon gorí nofaribóu, kurbanó gorí nofaribóu, ar héndilla manúic mosóidot zaiyóre nuwás fori nofaribóu, ar héndilla gura fuain tuain hoicca fuain ókkol rasta gáñçe boóiyoré gof sof mari nofaribóu. Tará nogoijjó héen nohoór. Tuáñra nogoijjó hoóte hoóte ítara endilla gorí, zodi ki tuáñra bec manúic mosóidor mazé zai dol óiyo dé óile, héndilla militari ókkolé hámela gorit fare, bom marit fare, tuáñra dola noóiyo héndilla gorí hoiyé diya. Acá gorídde onorá hotá yiánoré buzí faijjó, tará hotá yiánor mazé moza diyoré hoilé eçé ek ekkán hálotoré dahá zadde, yíantu kessú din age, 2-3 din age, hodún manúic mas saitó laimmé dé héçe doriyar mazé héçe mari félaiyé Mog bagi ókkolé. Toi híyar ageyó hodún manúic murát giyé dé héçe híntu háñzai félaiyé. Taráttu lacén loiyóre murát za, lacén loi mas saitó za, kintu tará abar wabes fíri nuaiyé. Añára Ruáingga zendin Arkanor bútore asé, iínottún buzár mazé bicí komzur. Étara báfedde aijó kessú kessú báiyain ókkolé, murubbi ókkolé báfedde Mog bagi hítararé aijó balai gorér, endilla tará kessú báfer. Kintu añára dekídde tará ottú óde óde lefeuni di, tará bútottu tuáñrare zulúm gorédde híyan tuáñra hoói nofaró báiyain murubbi ókkol. Arkanor bútore asó de híinoré hoóidde. Ó bazi ókkol, báiyain ókkol, tuáñra sokóre kúlo, sokóre bon gorí noraikká. Sokóre tuñí bon gorí rakíle, tuáñra age zendilla 1942 baade lóti añára zulúm hái aiyídde, zulúm ibár mazé tái zabagói. Tuáñra aijó kessú maincé ki hoór? Añáráre tará híin, añára lusfán noóibolla hoódde. Zodi ki tará lusfán noóibolla hoódde óile, ei manúic iín háñzai féledde, mari féledde, iín kiyólla? Ze tará tarár hotáre nomaner, ze tará tarár dórmor mazé nofarár, iínoré sáf gorí fúrai féler noní. Fottí ek din asé Arkanor bútore zulúmor hóbor. Ze tará Mog bagit góile tuáñra cántit, ze tará fuzzíyan di nofaré, ze tará nize baze zai nofaré, tará zulúmot ocántir mazé, taráttu thes diyóre, héndilla bára diyóre Arkanor zobinor mazé táa forer. Iínolla añárar ektivis lidar ókkolor dai. Etarattún hámaka iínor mazé báfa sinta gorá foittó. Allaye tuáñrare hás gorí añára Ruáingga zatilla ham goríbolla toufik douk. Dua gorí báiyain. E Ruáingga zati sáf gorí dóngco ói zargói. Zennín Arkanor bútore asé dé híin e Mog bagiye dóngco gorí féler. Bangladecór kemor mazé asé dé híinoré zennín Mog bagi dalal ókkol héndilla Bangladecór kemor mazé dhefeçáiye tará furai féler, dóngco gorí féler. Aziya 8-9 bosór iínor mazé 40,000 háñsa-háñsi añárar Ruáingga manúic kiristan óigiyoi. Alem ulama ókkol tuáñra ki gorór? Tuáñra híin nodekór, muçe hone gangar, hone ki gorór, iín tuwode tuáñra ya. Islam dórmore eri kiyólla zargói yían hoilé añárar solasol fedar óiye dé hétolla. Añárattú iíno báfi saá foribó. Arkanor bútore edún zulúm gorí ki farer héen hoilé añárar Ruáinggar zennín elómdar mackor ókkol asé, etará tarár hañsé besa kina óigiyoi dé hétolla, aijja Arkanor bútore edún zulúm añárar Ruáingga pablikor uore gorí farer dé hétolla. Ó bazi ókkol, fottí ekkán hamor, fottí ekkán zulúmor hísab añárar Ruáinggar elómdar ókkolottu diya foribó. Yar age uggúa maincé hoóil, hóde elóm foijjí dé hóde añára koumolla néki? Añárar bafmaye añáráre duk gorí fonná foraiyé dé hóde añára tuáñrar thíyalla fonná foijjí néki, tuáñralla ham gorá foredde? Hondilla biyakkóilla hotá. Híba bóle elómdar manúic, manúic aññí nosiní, eçé gurufór mazé rekód faiyí dé, rekódor mazé hoódde, añára tuáñrar fonnálla fonná foijjí néki hóde tuáñra añáráre etek goittá, añára tuáñralla ham goittám hóde, añára tuáñrar thíyalla, tuáñrar bafor dina thíyalla fonná foijjí néki, añárar bafor dina thíyalla fonná foijjí dé. Etolla bóli elómdar dei nofaredde. Elómdar héen hoilé koumoré dóngco goróiya. Tará oddúr báfi oddúr nofaré dé, aññí elóm hásil goijjí dé, elóm ibá loi ki goijjúm dé, hoçé estemal goijjúm dé, hoçé goillé añár elóm faida óibo, hoçé goillé añár elóm luksán óibo. Yián to tará báfi nofaré. Íba uggúa bóle elómdar manúic, añára tuáñrar thíyalla fonná foijjí néki, tuáñralla ham goittám. Afsús, Tuáñrar mazá mazé Allah elóm man diyé, elóm demak no de. Ahól solim hoi zennán asé, yían Allah tuáñrattú tuli felaiyé. Elóm hoilé ki óibo? Elóm fori fori tuáñra boddin maniba, tuáñra Islam dórmore eri oinno dinot zai, tuáñra dóngco ói zaiba goi de. Ze zattú zeddúr kualiti asé, zettú zeddúr elóm pawar asé, yían sóiyi zagar mazé estemal goró, Allah tuáñr demakoré, tuáñr hamaniré borhot fottí ekkán mazé dibo. Ó báiyain, fohórai no goijjó, elóm foijjó, aññí elóm loiré, aññí koum bisiyum de, aññí elóm loi añár mone hoó de ílla goijjum de, añára tuáñra telefon no fori, añára tuáñralla ham gorí no faijjum. Hoó de yían hoiyó, tuáñra Allar dórattú hári no faribá. Fottí eggúa Ruáingga zulúm fadde iínor, zetará usól gorí fariyóre no gorér, etará honíkiyé hári no faribó. Yá aiyí Bangladecór kemor hotá hoói. Bangladecór kemor mazé zetará usól gorí faribóu, etará gorér. Gorér de héndilla ekkán especial hóbor asé aziya. Aziya agottú onoráre especial hóbor gán onoráre fúnai félai. Añára Ruáingga razar babote fore zaiyóre aññí kessú hotá yó hoiyúm, bec no hoiyúm. Onorá hotá ekkána lambá óileyo ekká saibá, aññí bidibi deháiyum, onorá ekkána gorí fúni soó ar soó. Añára Ruáingga lidar ókkolor babote. Assalamu alaikum. Bangladecor hókumotoré tedor sáte cúkuriya. Rohingyare toittamot buzar de Allah buliyóre RCPR or zimmadar koila de Dil Muhammad, ziyógga ehón murder case or asami, ziyógga e Abdul Halim hoiyóre Kutupalong camp or mazé, ziyógga order diya zoriya Abdul Halim duniyattu hótom gorí félaiye. E háram manúic ókkole, ziyóggar hotá fúniyóre háram manúic ókkole camp or mazé crimes abar ar involve gora cúru gorí diye, crimes or mazé involve asé de uggwá insán, ziyóggar nam Dil Muhammad, e crimes abar activity cúru gorí diye refugee camp or mazé, ziyógga ehón murder case or asami. Zendilla Bangladesh government or responsibility asé, murder case or asami ibáre zeddúr tara eddúr mazé dóriyóre, ibáre Bangladecor government ókkolottu, Bangladecor government or hote ibáre dóriyóre kanun mutalek saza dibolla buli. Ziyógga e Borma Arkanor mundur modde ngangata military terror miyanor modde Borma Arkanor modde 5,00,000 Rohingya youth ókkolore, Rohingya nojuwan ókkolore, Bangladesh refugee camp ottu student ókkolore dóri loi zaiyóre, mundur tor modde Rohingya student ókkol asé de dóri loi zaiyóre, hátor modde guli diyóre, tarare military modde terror diya bola zori military modde hátor modde guli gore dóra diyóre, tara mot bagire daháiyóre, e ottu drone mariyóre, ngangata military terror modde mari félaiye 5,00,000 Rohingya ókkol. Zekin responsibility óiye de Dil Muhammad hoó de híba, ar Dil Muhammad hoó de híba. Yar age Bangladecor zobinor modde ze Rohingya camp or modde crimes ókkol soli giye, in beggúnor o Dil Muhammad e order diyóre camp or modde mojbur an gorí félaito de, in Dil Muhammad e diyan añára investigation fai. Ar Dil Muhammad hoó de híba en uggwá insán zibáye, ibár bout age lóti ibár ekkán plan accíl, yar age military junta ziyógga asé, military junta or order dito Dil Muhammad ore, Dil Muhammad e order dito criminal ókkolore ze refugee camp or modde involve asé. E criminal ókkolore hoiyóre camp ókkol gorom gorí félto, baade camp or modde gór fura diyeto, nojuwan ókkolore kidnap goríto, Rohingya ókkol mari félaito. Ehón abar Rohingya refugee camp or modde abar Rohingya ókkolore mari féla cúru gorí de félaiye. Dil Muhammad ókkol ze time or modde murder case or asami ói giyé, ze time or modde Dil Muhammad hoó de híba ar August or modde Rohingya ar school or fuain ókkol zeta protest gora cúru gorí de félaiye. Dil Muhammad hoó de híbare Bangladesh government or torfóttu immediately ibáre dóriyóre saza don sar. Ze eggúa insán háram manúic, háram manúic ere kibábe Bangladesh hókumote aijjó foijjonto híbare kúla duniyar modde dóri fare, zibáttu tákon saide ziyól hánar modde. Hé eggúa insán ibáre kibábe Bangladecor modde kúla mala diyóre hókumote kúla ibáre protect gorer? Yián ki Bangladesh government or responsibility no de ki? Honó eggúa insán zodi murder case or asami dóri tákile híbare honó time or modde badiye zodi, badiye zodi híbare zodi, ibáre zodi sári no dóri tákile honó time or modde asur ókkole ibáre sári di no fare. Ziyánore, ziyánor torfóttu badi torfóttu híbare order diyóre mari félai de badi torfóttu yiánor sára declaration goijjé. Ziyánor zoriya Bangladesh asurottu immediately dóriyóre háram manúic ibáre saza don sar. Kiyólla buli hoilé Rohingya school or fuain ókkol gura gura ma bukottu hári loi félaiye Dil Muhammad e háram manúic ókkolore order diyóre. Ze time or modde Dil Muhammad hoó de híba honnúa, ibár background hoito sailé, añára Rohingya refugee camp or modde 2018 ot zedún camp or modde crimes ókkol óiye, zedún Rohingya ar leader ókkolore, Rohingya activist ókkolore, Rohingya school or modde mari félaiye, en beggúnor modde Dil Muhammad or át asé. Zendilla niki Dil Muhammad hoó de híbaye Borma military junta e order goríto, Dil Muhammad e abar order goríto Rohingya criminal ókkolore, Rohingya criminal ókkole abar hín refugee camp or modde zaiyóre itara guli maramari goríto, Rohingya Rohingya ókkolore guli marito, Rohingya nojuwan ókkol kidnap gorito, debade kemp ódde yián gorom gori felaito, Rohingya ódde yián duniyar muúntu háraf manúic declare gorito zendilla 10 tarík, 10 tarík December 2019 or modde ICJ, International Court of Justice or modde Burma military junta iye Rohingya ókkolore Rohingya nizor nize fura diye hoiyóre tará ekkán declaration goijje. Yián sói goríbolla buli hoiyóre Dil Mahmud ore estemal goijje Burma military junta ye. Dil Mahmud ore estemal gorar zoriya Dil Mahmud e tiañ dito, tablet ókkol di felaito, háraf manúic ókkole kemp or modde zaiyóre kemp gorom gori di felto. Baade duniyar muúntu Rohingya ódde yián háraf manúic ókkol zai declare ói zaibo. Rohingya lla buli zane military junta ye ziyán hoiye yián sói ói zaibolla buli hoiyóre Rohingya nam háraf gori felaito tará ekkán policy aiccé. Ar Dil Mahmud hoóde uggwá en uggwá insan, ze Dil Mahmud hoóde híba. E Dil Mahmud hoóde híba ye nize baze kemp or modde, nize baze uggwá leader óibolla buli hoiyóre, tiañ estemal gori hoiyóre, nize baze murid bana kole. Ono time modde ibare Rohingya ókkole ibare sath no de. Iba to hoggwá maze mulla ókkolore tiañ hábare estemal goijje de. Rohingya ókkol zodi, ibar zodi meeting ódde meeting no zar de tákile Rohingyare bala zodi motor dor laga. Ar zete Rohingya ókkole zodi iba dake de hotá order no funile motton ibar ratiya loi zaim hoiyóre dor ókkol lage. Zano zodi Rohingya ókkolottu foran basabolla buli hoiyóre ita to za foitto. Mazi ókkole zodi ibar against mo hotá hoile mazi ibare, mazi hamottu nela dibolla buli hoiyóre kemp or authority ókkole ibare dor ókkol lagaito. Ziyánor modde Bangladecor ARSA ókkolore immediately request gora zade, onora Dil Mahmud ibare kanunor modde ibar babote investigation goronor babote. Añárattu Dil Mahmud or babote enough evidence asé. Dil Mahmud or babote ziba 2018 lóti 2024 or 5 tarík foijjonto enough evidence asé Dil Mahmud step by step. Zin Dil Mahmud babote one ki mone goron? Dil Mahmud sáde foila sáde ere u mabba gile biriyare, ji, ki sáde ki goijje, manúcore musolmanore duk diye de, hono faida goijje de no. Hettu kesu bolte hole tiañ foisa duraiye, hen ten goriyare sáde tike goijje, ere aiyare sáde hoda ofis bainne. Ofis bandiyare manúcore sáde Borman moini de bolla buli hoi hoi, manúcore sáde dala gori gori kabi gori. Hettu. Accha, ete manúc Dil Mahmud zodi beki Bormar modde Rohingyare hók diye ki loi zaibo, ete ki mone goron ne? No faribo. Kiyólla faribo? Kiyólla faribo? Ita to elom sára manúc uggwá. Elom sára. Accha, okay. Onora Dil Mahmudor babote onora iba Bangladecot aiyóre kengori aile hom time or bútore Bangladecot ato kibábe kengori ato loi faile Bangladecot asé faribo? Bangladecor maze añí sasa uggwá to. Na, añára de no fúni de honó tok. Ziba Dil Mahmud hoór, íbaye koumor babote honódin Bormar sorkare endilla zulum goijje, endilla maijje toijje, haitte, ó baade buzi dór, hoiya suri maze edukkún 600-700 manúic ek gañtot diye, eba haçi félaiye, eba mari félaiye. E hotár giya honódin honókiyóre buzá nai. Hatta híba, añára ere fúni de, bas, sorkar gom, Mog bái ki, añára faida Mog bái gom de, Mog bái ki añára sóli de, e hotá hoór de fúni de añára. Accha, mamu, añí onor sáte, añára ziba Dil Mahmud asé, híbaye honóke social media modde ziba 2024 or modde Mog bagiye Rohingya ore genocide goijje, híba 2024 or modde Bormattú aiccé de, Mondu town or modde ki solle de, ítara yó bái zane. Tar babojud ottan híba to honóke media modde honóke report news ókkol íba tule de, honóke interview diye de military against, Mog bagi against modde añára aijjó suke no deki. Yiánor modde onoggo añára Rohingya koumor murubbi hísabe one ki umid goron? Ita honódin endilla dase koumor babote honó mediat. Ji. Dase endilla bisar ekkán faibar, endilla balai goribar hotá hoiyé de nai. Hatta kette ki manúic loi zai, Bormat foóñsai don, tar ham óilde manúic ín, ere citizen foggói no foggói, ere manúcor zaga tar doggói no doggói, manúic loi zai ere golai eron, tar ham óilde, za buzá za, te he duror leader. Te hono onno balai goribar leader no. Ji, cúkuriya. Ji, ji, murubbi ókkol, bái boináin, onora fúni faijjó, itará ki hoitó laiggé de añárar Ruáingar razar babote. Ruáingar razar nam de addó tuwon nohór, dóille kuli gorá foré. Galottú bac uçé fán lage de, e Ruáingar raza bole. Ya, ítar quality hoddúr, hítar plan ki hoddé híyan aste aste koumor muúntun uçí aizar goddé eriya. Ze tará e Ruáingar razare fúlor sora golat diri fisottún bolod gorur fise fise duñror fán gorí, gai gorur fise duñror fán gorí duñror. Tuáñra ekkena gorí bazi ókkol fúniso. Íte hon laikor manúic, íte añárar Ruáinga zatilla ki goríbo ar ki gorér hoddé yián. Añára yó de zani. Mog bagiye dalal ókkol endilla Bangladecór kemor mazé dhefeçáiye dé, ar Bormar hókumote yó taráre dhefeçáiye dé bicí asé, Bangladecór kemor mazé Ruáingar fuaindóre Ruáingalla dalal hísabe dhefeçáiye dé. Añára zeén niki honó kada rait sára Arkanor mazé góli goi. Hítara yían saádde. Bormar hókumot loi ar Mog bagi ókkol loi yían saádde. Tuáñra ze tará lidari ATBC gorór kemor mazé, ó, etará hoó fán, tuáñra añára Ruáinga zatire Mog bagiye engorí zulum goijjé dé, inke tulí nodóro, tuáñra social mediar mazé aiyóre inke nohó. Bormar hókumote goijjíl, goijjíl, goijjíl goródde. 2024 baade lóti 2024or 5 mac, 8 macor 5 taríkor mazé zennú añárar uore jenosaid soillé, Mog bagi goijjé Mongdu townor mazé. Iín tuáñra hoiyó né? Butidongor Hoiyasirir mazé 600 manúic eddon zogorá din tuáñra hoiyó né? Tuáñra noikkálla hoó. Tuáñra muthé Mog bagi cánti dibo hoiyóre koumoré foródde. Koum tuáñráttu thiañ háibolla. Koume nizam marite tákir fúnedde. Koumoré ar besi nofaríba. Tuáñra noikkálla hoór iín duniyar muúntu añárar Mog bagi zulum goijjé dé yían. Tuáñra noikkálla hoór uán añárar freedom fighter asé. Añárattú larái goróiya asé, añára larái goróiya tuáñra hítarare mari mari gorí añára dec azad goijjúm dé. Tuáñra noikká hoór, hók hotá hoité córom lage dé néki? Lenda funda óiyore mukór mazé longí de félaiyó na, hotá iín hoibár somot. Tuáñra añárare maijjíl de hotá yían ó duniyar muúntu hoité tuáñrattú córom lage, tuáñra yó lidar, tuáñra yó activist. Añárar freedom fighter ókkole taráre din rat maredde yían ó tuáñrattú hoité córom lage, kiyá ítara bizára? Ó bazi ól, uitará marer kalla bizára, itará fiça kalla háiye nohoiyúm córom lage. Hotá endilla de né tuáñrar? Tuáñrare Allaye buzíbolla toufik douk. Ar héndilla añárar am pablik zennín Bangladecór muhajor kemor mazé asó, onoráre aros gorídde, mehérbani gorí sóiyi ódde batel forók gorí fise fise duñijjó, íte kalla, uite ká duñrer muiyó duñrim, uite ká fosón gorer muiyó gorim. No, Allaye fottí ekzonoré demak ódiyan diyé, demakoré estemal goró. Honnán sóiyi, honnán nosóiyi, tuáñra fottí ekzone forók gorí faró. Zendilla galor mazé ze honó ekkán jinís dilé, ziré forók gorí de, yián ki miçá naki zal naki horó. Héndilla yián demakor zoriya aiyé dé. Héndilla manúic uggúa sailé íte ki añárálla behétori balai gorédde naki burai, yián fottí ekzone buzé dé, héddur demak Allaye diyé. Báiyain murubbi ókkol, e hotágan onoráre aros goijjúm dé, mehérbani gorí ze honó ekkán sufut goró, ze honó ekkán fosón goró, saái sitiri goríba. Acá gorídde onoráre eddúror mazé aziyar hóbor aññí buzái faijjí. Aziyar bídiyo aññí eddúrot fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor báibinain, zetará mor bídiyore hámic kom soó ar fúno, onoráre becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.